Hello guys, good morning. Jotono lamsugo ani channel o. Hwnkhe ang tabukno thwi bachao, hwnkhe ta tini tamo khlaijak saimaya kho, hwnkhe norok naitongdi tini video bo puila simi paithak jora norok je mansak phunugwi tongano. Guys, guys, hwnkhe mo nai sini nokni gunda masa kosom, kosom twi se bo. He bo chwla se twiya, he bono twi hwnwi phatar kata. Oi, ta miri. Nari ma. Miri mani pura haino rabat kosom nang phaibai kha. Sikok wai jabai. Oi, wane bilimo hotor hwnkhe. Was khe. Mokol chikle. Oi. Guys, mono khaikhe khai tongnani nahar tai miri kha sung hala. Yakor tang bwkhe. Ang su o. Ya ya ya. Oi. Mole sikok wai janai ta. Guys, hwnkhe borok bo yarung jak. Khe miri, guys, khe miri. Ya phre. Kosom di, ya phre, kosom. Kosom twi dani bumo. O ma, tam suk. Ego tongdi tep pra naithok khe. Ko. Musung naithok tong. Oi, tawa dei. Tang yang luar na hala hala. Buan alka ini sih. Guys, guys, Starbucks sui wai kan kan pai. Wai ya buan ang. Beksin sama tong. Hello guys, hwnkhe tabuk ang bazar thangna kisa. Bazar thangwi kisa kam tongmani abo khlai phaikhe no ta mane ani khwnani bagwi khwna baro thanai bwla hwnkhe kisa rang rok short wngkha hwnkhe ba account ni ma tikhlai jaknai kisa swk rang short wng tongkha bagwi kisa kam khaikhe no rang khlainani ta. Norok naitugwi ang thok paigrana, paibai norok bai malai phano. Hwnkhe hello guys, hwnkhe ang pai paikha tabuk, tabuk thangsinai bazaro. Norok naitugwi ang video no paisak jora tei manmani phunugwi thangkha. Hwnkhe ang tabuk thangwi tongo lama o. Satung tungmani phaio, tabuk satung jora phaio ba. Tei tongo. Hwnkhe ang thangwi. Mane lama o thangwi dol masano naisingwi thangsinai ta, bo pai tong bwla. Kiching ang kheto rok rubber rok belai kwlai mani bagwi thumpra thumpra wng tongmani kha. Swrwng swrwngwi satung rok ma khna wng tongmani ta, hwnkhe rubber jephru bwlai rok phaio aphuru hwnkhe to thanda wng tongo. Norok nai tongdi ani video no paisak. Hello guys, hwnkhe ang nogo sok pai khe twi tuku musi paikha mai se kho. Hwnkhe tabuk mai rok chanai hwnkhe ani gurung bwsa tini phaikha berai thangmani bini nanani pore berai thangmani bo tini phaikha. Siko phunukha nang back camera tei. Siko gurung bwsa bo berai thangma phaikha bo tini yak bwsa bwsa khe pura hino. Sokla gurung. Nwng beng berai khe, o ma. Guys, hwnkhe tini video o tamo thangma simi o. Tai tok mai sakna kisa mai khe. Bazar o thangwi chicken mai sima khe ba. Guys, gamer tak sarung banda musung tongo. Nai tongdi tamjani milok tam saisa. Ha? Thogri je chanai. Arok da nanai. Hwnkhe sini nogo thilai peteng jak. Nokno phunukya. Samung hwn tongo. Ni tejpata sugar tejpata. Samung tungkuro. Guys, hwnkhe tabuk saring mui songwi tongo, hwnkhe. Thepung ganthi bo songnai. Thepung ganthi tang songnai. Borok sanai. Aro. Thepung ganthi takol bo songna se. First songnai. Guys, hwnkhe chwng tabuk cha nwngnai. Ang cha swnamnai ta. Go, tabuk chini rwi tongkha bo. Cha o rwliya ta direct. Hwnkhe cha mui thang khe ba. Saimaliya. Norok nai tongdi guys. Ang sari gongkhe charok mano bura hai se. Rok bo da nwng charo. Ang cha hai phano blue rok ni simi thokjago, ang bai kwchak rok thokjaya se. Haiphano tabuk khe ang kwchak rok man khe. Guys, hwnkhe ang tabuk charwi tongo. Lal cha da hwn, tam hwn. Abo tong ta. O cup kotor khe ani. Ang khe chwng rok nungya jat. Cha guduk na tabuk. Cha nwngnai. Nwng tongbai o. Mo clip sa bamjak. Chama nung khui khui wng sukha. Guys, hwnkhe tini video aswk sinai. Jodi video naithokjak khe like khaidi, share khaidi, subscribe khaina ta pokdi je kwtal hwnkhe to. Hwnkhe next video bahai nai kisa comment rok khai sadi ta norok bo. Ang first time ba, ang bagwi nervous wngo, aswk kaham khe tisa maya. Jotono mane puila nakar sano hai ta. Hwnkhe aswkno bye bye, next vlog hai teisa manlai.